Había una vez, en un mundo mágico, un dragón arcoíris llamado Draco, que vivía en lo alto de la montaña brillante. Draco tenía escamas de todos los colores del arco iris y podía volar por los cielos dejando un rastro de luz y felicidad. Un día, Draco decidió explorar el bosque encantado, un lugar lleno de árboles mágicos, flores luminosas y animales amigables. Al llegar, conoció a Luna, una pequeña hada del bosque, y a Tito, un conejo saltarín con orejas largas y suaves. Juntos, formaron un equipo para descubrir los secretos del bosque. Mientras caminaban, encontraron un río cristalino, donde nadaban peces de colores y mariposas brillantes volaban sobre el agua. Draco usó su fuego mágico para iluminar el camino cuando el sol se escondía, asegurándose de que sus amigos nunca se perdieran. De repente, escucharon un ruido misterioso proveniente de detrás de unos arbustos. Con valentía, Draco se acercó y descubrió a una criatura tímida llamada Mila, una pequeña dragona que tenía miedo de volar sola. Draco le ofreció su ayuda y le mostró cómo usar sus alas brillantes para elevarse en el cielo. Juntos, los tres amigos emprendieron una aventura emocionante para ayudar a los habitantes del bosque. Ayudaron a resolver problemas mágicos, como encontrar el tesoro escondido de los duendes y iluminar la noche con sus luces de colores. Cada día traía una nueva historia divertida y momentos de amistad. De repente, vieron el gran árbol sabio del bosque. Les contó sobre una estrella caída que podía conceder deseos. Decididos a ayudar, Draco, Luna, Tito y Mila se embarcaron en una misión valiente para encontrar la estrella. Volaron sobre montañas nevadas, cruzaron puentes de arcoíris y navegaron por caminos misteriosos hasta que finalmente encontraron la estrella brillante. Al regresar, cada uno pidió un deseo especial. Draco deseó que el bosque siempre estuviera lleno de amor y amistad. Luna pidió que todas las hadas tuvieran alas fuertes para volar. Tito deseó tener una casa acogedora para todos sus amigos. Y Mila pidió la confianza para volar libremente. Gracias a su coraje y amistad, el bosque encantado se convirtió en un lugar aún más mágico y feliz. Draco y sus amigos aprendieron que, juntos, podían superar cualquier desafío y crear magia en cada paso de su camino. Colorín colorado, este cuento se ha terminado. Amiguito, si te gustan nuestros videos, pégate un dedito arriba y suscríbete.